laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, igwa na kita nin 3 minutos makalampas ang alas 6 nin pag-aaga. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to do. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Malamig ang simoy ng hangin, kay saya ng bawat damdamin. Ang tibok ng puso sa dibdib, para bang tulog na ng langit. Kinig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Ibig ng Pasko'y umiiral sa loob ng bawat tahanan. Masaya ang mga tanawin, may awit ang simoy ng hangin. Himig, Pasko'y lagana, mayroong sigla ang lahat. Wala ang kalungkutan, lubos ang kasayahan. Sige, marhay na pagka-morning. Sa Sento Gabos, welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog Din Barangay Morning Edition. Tahanan.
Aldaw nin Sabado, pizza 25. Nobyembre 2023. Ini po ang 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo asin cellphones ngunyan na pagkaldaw simulcast over DWRL Radio Pilipino Ligaspi 80 kHz. Duman sa mga parantabay niya to sa iman kamong party kang kinaban na nakantabay po digdi sa Samuya na live streaming FB Live 1080 DWRL Radio Pilipino Ligaspi. Ang Samuya po na pangungumusta sa lambang miyembro kan sa indong mga pamilya. Igwa na lang kita ni 30 aldaw bago po ang Kapaskuhan. Merry Christmas in advance sa indo gabos. So mga nakareceive na kan sa indang mga bonus, 13-month pay bonus, di ayos na ubos na. Ubos na nga ubos na. Ige, bahala daw kamo. Duman naman sa mga drivers on the road na nakatutok niya na pagkaagang ini nin Sabado. Marhay na pagkaaga po ha. Duman sa mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday po sa Sendo Gabos. Ko ay walang katumbas, parang lumang pagpati na di kumukupas, parang bagong damit, kay linis, kay puti, hindi pa nakaranas ng mancha at dumi. Sige, sa mga may mga birthdays ngunyan ha, tapos sa may mga kamatian man po na pinagmamati sa ngunyan na pag-aaga. Get well soon. Ihip ng pag-asa tuwing Disyembre. Sa gabos-gabos na mga nakatutok ngunyan. Pasko lang hapi ng sarap pagkasama. Palaugon man nindo ako sa sendong mga harong, sa sendong mga pamilya, sa pagi po kan pagdangog sa 1FM 88.30. 88.3 ha. 1FM po yan tabi. Ang bango ng Pasko ay walang sinsaya, tamis ng halakhakan sa biyayang dala. Ang bango ng Pasko. Next week pala tapos na no. Sa Lunes, day po nin laog ha. Isinibog so Huwebes tabi tangani na magkaigwa kamo nin long weekend so mga taga-gobyerno at least makapag banding yung mga pamilya. Isinibog po tabi nin 27, that is Monday. Monday po yung holiday. Siringkan dati because holiday pero matrabaho ka mo pizza 30 Pizza 30 po matrabaho ka mo. Then, ang pizza 5, regular holiday yan, kung naglaog ka mo po tabi sa sendong trabaho, times 200%. Kung hindi man ka mo naglaog sa trabaho nindo, 100% sana. Hindi man ka mo naglaog. Then, sabi naman kan Department of Labor and Employment, December 1, dapat implement po tabi yung 395 na minimum wage kan mga empleyado digdi sa Kabikulan. Yehey! So mga dainin, so daing increase po tabi, pasensya na kamo, taara lang ka ng sweldo nindo. Nakasobra na kamo sa minimum, then na kamo mag-expect na igwa pa kamong increase man ta para inidigdi sa mga minimum wage earner. Iya po. Huwag na ninyong pagdamutan yan. Kaya lang ang chimpo kan Department of Labor dapat ang pag-increase po tabi kayan dapat mga kabangaan pa lamang. So, pa baga pigtatao so 13-month pay. So, pa pigtatao so 13-month pay. Ang timing o garing, grabe naman ang timing kan mga kanta Department of Labor. Pero may iba man, may mga kaulay man ako digdi na ang sabi sa kuya, kaso hapon, mga amigo ko digdi, sabi sa kuya, kami ngaya, ang samuyang 13-month pay, nag-aabot yan bago magpasko, mga pizza 22. Minsan ngaya kapag na kami paghahanap nin pang
ano yan eh, pang Noche, pang Media Noche, pang Noche Buena eh. Pag Pasko, Noche Buena, no? Media Noche pag New Year. Yun po. Mapagalon baga magsaod man ang gadyan sa supermarket, sa mga malls, lalo, taan pila dyan, blockbuster. Kaya may mga pirak na ngunyan, igwa na kamong mga kwarta na masaod man sa nakamo. Dahil nandito pagparapakaturogon sa sendong mga bangko, sa mga ATM nindo. Ngunyan pa sa magbakal na kamo, yan po ang pinaka-importante. Magbakal na kamo ngunyan, kan sendong kay po ang mabakal man sa nakamo. Imbis na, di kamo masibot. Do, ang sabi naman kan Department of Trade and Industry, wala naman daw na paglalangkaw duman sa presyo kan mga prime commodities because nag-abiso sa mga manufacturers na wala namang mangyayaring increase lalo na sa mga sa holiday products. Yan po yan. May increase na gayod so salag. Sa daragin nyo yan daragin nyo na term salag. In other word, egg. Digdi sa tuya sa Legazpi, sa Albay, bunay. Kon Tagalog, itlog. Kon may siwo, balot. Sige. Anyway, ano po ang satuya ng mga istorya? Pag-urulayan ta daw ini ha. Ayo ako sa inyo istorya. Ayo ako sa inyo istorya ha. Si si dating Congressman ano ba 'yon? Christopher Kitoko. Nagpa-interview na ini alis sa tuya ng mga pagiriba ng amigo ko. Nigar na po tabi na bako man talaga palan sa iya so ano ba 'yon? Issue B. Ang kantidad po kan issue bing iyan. So nadako pag kan MMDA, so Metropolitan Manila Development Authority. Nagagamit ka ngayon ni number 8 naga-utso-utso ka ngayon, bawal yan Hindi ngayon pwede yan naga-utso-utso ka Yung license plate baga na pinagtatao kon ika po sarong congressman. Taulay na baga, nabati ko si Kuan, bata ngeneranan kan driver. Ki Kuan niya yan, ki dating congressman Christopher ko kan ako Bicol. Si sabi man ni Kuan, aluyo na ngayon pinabakal. Anak kabakal po tabi, abo magpabisto. Abo magpabisto po tabi, so nakabakal. Kan nadakop duman kan MMDA, ang tinaram po tabi ni driver, ang tinaram, si dating Congressman Christopher ko, kalay na yasan sa kan, yan baga, dipisilon baga, bastang ali sa ibang kamot, dipisilon yan sa bangko dipisilon yan po tabi ko, abot, an papiles, lalo na kung ang auto ay hulugan, dipisilon yan po tabi, magpara, dakulon ang agihan mo, para biryan po tabi may transfer sa imong pangaran, day pa man na transfer, ang punto digdi kasi, ang punto digdi bukan ka man congressman nagagamit ka manin special plate na kan mga congressman nagagamit ka bukan man sabi ni Congressman Christopher ko bukan man yan sa akin napabakal ko na ngayon ta ako ngaya nagagamit ngaya akong ana nagagamit ngaya akong ana nin auto, lalo na ngayon kung sa Metro Manila. So, electric car. Ura ngayon nin, duman nga sa Metro Manila, dainin number coding an electric car. Di man na gano'n, no? Dainin subawal-bawal baga kung ano an plaka mo. Ending, kan sa imong plaka, bawal. Tapag so di gasolina, di krudo po, di ka makakalusot naman. So, may numbers coding numbers coding po sa Metro Manila. Di ka makakalusot naman, talagang dakop ka. Tapos suhay po tabi ito because nag-agi siya duman sa bus line ata. Duman po tabi siya nag-agi na which is bawal, ipinagbabawal.
may numero 8, talagang sisitahon ka duman, maski numero 8. Sinita, kay congressman nga yan. Congressman, dati, duman kan imdindi Kung naman palang niya congressman. Nakangaran kasi. Saya po tabi yan nakangaran Nakangaran. Tapos, sabi ni congressman duman sa interview, raman nga bayag ya ding driver, hindi nga pwedeng ituga so sa iyang amaw. Kata nga hindi mo ituga yan sa imong amaw. Nadagit si dating congressman Christopher ko ituga mo nga so kung siya may sa diri so amo mo. Bukan nga ako, bukan naman ang sakon, alayo na pinabakal ko. Saka, ngunyan, baka, ang naraot digdi po, so pangaran ni, yugon mo yan, sa Metro Manila, pinagpistahan. Pinagpistahan po namin duman sa Metro Manila, na-report sa DCWB, sa GMA, sa ibang mga media company, sa mga ibang media platforms, na-report po tabi. So pangaran, si dating Congressman Christopher Cocan, dahil naman nga niyan sa Ako Bicol siya Bako naman siya po tabi sa Ako Bicol Di ba? Saro na lang po tabi siya bagang negosyante. Yun yan. Nadamay lamang. Siyempre, aram kan tagsadiri na alanganin man, day ka man, pigintindi kan di Congressman Christopher ko, sabi mo yan, amo mo. Natataday mo katuga so amo mo, siya nakabakal kaan. Siya nakabakal kaan. Tapos nagagamit pa siya kan kuan. Gustong sabiyon, expired na po so paggamit kan sa imong plaka na number 8, expired na. Pag expired na, di ka na pwedeng magamit kaan. Tawagan ka naman membro kan House of Representatives. Gan ka naman membro, paano pa yan gamitan? Kaya na, abo ko na magparediscuss yan ngunyan kumbaga, ano yan? Sabado man. Pag Sabado, ang gusto ko sa mga sa ng issue, sa mga issue sa ng puwerte, mga issue sa napotabing puwertean, gusto ko, iyan. Gani na ayos. Sige. Yung man sa nang pinaka-simple dyan Ang gani na tatawan tamanin, ano ba yun? Tawan taman po tabi nin hustisya, so nasupgan na tao. Marisari, mabuot man na di. Ngaya pwedeng siring kaan. Gamiton mo pa ngaya so, ano yan? So sa kuyang pangaran, nabukan man yan sa akin. Sus Mario si po. Diba? Ano nga ini? Lalansiyan. Lalansiyan nga kita. Nagaralansiyan nga kita digdi. Saka. Bukan. Alat ko nata. May kuha kita. Madali sana hata ma-commercial mo na ako Madali yun sana. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa.
Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Laom ko nunya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno ki pag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa Giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Alright, so 26 lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. May mga kuwang pa kita ha, dakol pa kitang mga pag-urulayan. Uruat yan sa panduang kabdangkan sa tuyang programa. For the meantime, kuwan mo na kita ha, kadakol pa kitang naka hilira ata. Commercials digdi sa tuya. Ganyan na pagka-morning. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi! How can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bisyo Free Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na kabloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamon. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kalingang sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. My senses are restless for a while. Heaven can wait when all I wish is skies. Hoping for the best but expecting. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas sa 32 lampas alas 6. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas.
Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Yes, it's Christmas na. Maugmang pagpaabot sa labang saro nin matrangkilong kapaskuhan, asin pano nin pag-asang bagong taon. Ano man nakadipisilan sa tuyang inagihan, tatarunta na sarong agyat sa tuyang abilidad, sa tuyang pagtubod, nakayatang lampasan ang anuman na unos, basta yaon ang pagsalig nato sa mahal na Diyos. Magayon, ng Spirit of Christmas isilibrar ta, bilog ng taon, para pirming pano ang sa tuyang puso ng pagkamot, asin kaugmahan, para sa katrangkiluhan kan lambang saro, kan lambang pamilya, kan lambang ligas peños, kan lambang Pilipino. Initabi ang sa inyong amigo, Consi Ato Valladolid, kaiba ang sa kuyang pamilya, pinapaabot liwat ni Merry Christmas and a Happy New Year. Alright, so balik ako digdi. Alat ko na ta sulsugong ko muna ini sa kuyang ko. Silpon. Yan, okay na. Gani na, ano ba yan? Okay na, yan. Digdi na lang ako sa cellphone. Ha? Alat ko na ha. Gawa na kita nin 38 minutos po makalampas ang alas 6 din pagkaaga. Digdi po sa intirong Pilipinas. Alat ko na ta igwa pagay na ko digding commercials. Pasahong ko na ko na ini. Okay. Pasalamatan ta po. An samuyang. Sige, sige. Alat ha. Anapon tango na puertiho no na background. Ngani na may background kita. Alat ha. Okay. Yeah. Okay. Ay, pasalamatan taan sa muya ng mga sponsors sa Misa de Aguinaldo po 2023. Pasalamatan taan Bicol College Daraga Albay, Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, President. And Boclad Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan. Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing. Willie & Sons Corporation. Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager.
Alright, so duro-diretso na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin pira na ini, 41 minutes. Lampas po ang alas 6 din pag-aaga. Kamo po nakantabay man giraray sa 1FM Legazpi 88.3 Tingog din Barangay. Morning edition. Aha. Sabado man giraray. Ah? 30 ngal daw bago po o antesan Kapaskuhan. Aneta, may kuwang kita ha, may didiskason ako sa endo digdi, nasaro pa ha. Sabi po digdi, inutuntan ko na ining disposition po kan Korte Suprema ay kan Sandigan Bayan, tabi, not Supreme Court. Naramdaman nindo si dating Maguindanao Governor Andal Ampatuan. So, suspect duman sa Maguindanao Massacre. At sama baga nga ni Kenny, si Andal Ampatuan Senior, nagadan po tabi sa kulungan na. Si Andal Ampatuan, gumidanin 53 na katao, kan nasa pwesto pa si JMA bilang presidente. Dahilan po sa matinding politika naman. Ngunyan, kinasuhan siya po tabi nin malversation, graft in corruption. Bako pa ini so kaso sa Maguindanao Massacre na kinainbiltuhan niya. Ini po duman sa graft in corruption cases na isinanggat po tabi. Isinanggat po tabi kontra sa iya. Uyugong kakaan. Mabuhay pa daw ini, makalos pa daw ini, nabuhay. 201. 201 na taon. Yung desisyon kan Sandigan Bayan, 201 taon po. Na makukulong siya dahil sa graft in corruption. Ang kaso niya po is yung provincial government nagkukuha po palan nin gasolina duman po tabi sa gasolinahan ni Andal Ampatuan Junior, which is labag po sa batas. 201 years. Ang kada kaso kay ni 70 I think kasi rin kaya ni 17 kaso counts 70 beses naginibo niya 6 to 10 years ang minimum imprisonment duman po tabi sa kada counts kang kaso 201 years. Di ba? So, sabi nga ni po tabi, digdi na hiling na no man is above the law. Ipo? Ano man ang gibuhon mo ngunyan? Halimbawa, ngunyan po tabi matrayon po ka. Sige ang pangabas mo sa gobyerno. Wala too because makusog ka sa mga nakatukaw po tabi. Wala too yung kabig mo. Pero maabot po tabi ang punto na pagdudusahan mo yan. Because po tabi, ika po nakasubra na. Alaton ko man daw ang pagkakataon na yan digdi sa ako. May mga tanda man ako Ini bako sana po ini. Ito po, marayray pa nga na ito, pero suhay sa batas. Si Andal Ampatuan ha. Suhay. Labag sa batas na negosyo po kang gobernador, ninegosyo niya sa Kapitolyo. Ito nga, may gasolina na ipinagpapabakal, so pang gasolina kan mga service vehicle kang Kapitolyo, tabi, di man nagkukuha. Baga may nakarelate digdi sa Kapitolyo. Baga may relate ako digding sa roa. May sa diri man na gasolina na, iyo man pigkukuha kan probinsya.
Kito. Inda ko kung naka-return na atangon niya. Di lamang nadakop. Iyo. Ini pa po na kumbaga ang kinuakay ni hindi pa bilyon. O baka bilyon naman. Kisa po tabi digdi sa mga tanda ko digdi na bilyon-bilyon ang dilin siya. Pero po tabi daipa nasisita. Maabot po tabi ang punto na baka kamo naman ang masunod kay andal ang patuan. Di ba? 47 minutes after 6 o'clock in the morning. This time check is brought to you by Vice Governor Glenda Bungao. Iya pa. So, kaya angon yan, so mga tanda ko digdi, alam ko na pika-monitor manindo ko. Taka ito nga ni, so mag-i-eleksyon. Kaya ito nga ni Darwin kan mag-i-eleksyon baga. Piyo kita inarapunan. Nadagog nga yan. Gustong sabihin naka-monitor. Diba? Dahil man pwede na madangog mo na. Ma-monitor mo po. Tabi na di ka nagdangog. Awan na lang siya. Ano rin lang siya? Iyo baga? Naga-relansiyan kita kasanoy? Hindi mo pwede. Iyo? Iyo baga? Nagparalansiyan kita kayan. Di ba? Hindi man pwede na siringkan sa nasinta kita pirme. Hindi man pwede na sirinsan kita pirme. Maabot po ang punto na maabot po tabi siguro ang punto digdi na ang ginibunindo na mga kabulastogan digdi sa pira ng bayan. Tabi, ang ginibunindong kabulastogan sa pira ng bayan, magbabalik po yan sa Indo. Di ba? Magbabalik po yan sa Indo. Bakoongon yan because makukusog ka mo sa mga maabot na panahon. Taday man po gugustuhan mahal na Diyos na kamunasanan maray. Paano man sa iba? Kamunasanan so alaba ang putol kampuson. Di ba? Sige. Tas si Andal nga nadali na si Andal ang patuan. No? Si Andal ang patuan, pudirosohon niyan. Mga ampatuan. Pudirosohon ang pamilya kaan sa Maguindanao during the time of former President JMA. Pero nadali man giraray. Baka naman masunod na presidente sa 2028, hindi ho para sa inyo, digdi na kita magbibilang po tabi nin Boko. Tako man san akon, kalaban ko, ako ang presidente, hanapon ko kon sirisay sa mga madilinsiyahon ka nakalihis na administrasyon. Yan. Hanapon ko yan. Hanapon ko yan po. Nata, kay puan po tabi na panimbagan niya. Di ba? Sige. O di pa may plano po tabi na magbalik ang Pilipinas bilang membro kan International Criminal Court. Iyon na ini an poon ta nag-iriwal na baga.
Gustong sabihin kung gusto ni PBBM na magbalik, gustong sabihin yung sinasabi ni PBBM na wala siyang masamang tinapay sa mga Duterte, balik na dan sa iyang sinasabi. Kasi kung nata po tabi ang ICC dahil nakakabuelo po na mag-investigar sa war drugs digdi sa Pilipinas just because bako na membro ang Pilipinas kan International Criminal Court. Pero pakikaram yan sa soberenya na po tabi kang Pilipinas bilang independent na estado po, na nasyon. Pero kung bumalik kita duman, magbalik buot, nagbabalik duman po sa ICC, may opsyon na ngunyan yung ICC prosecutors na kalkalon po tabi ang gabos na data. Kung bumalik. Ang politika, hindi pa ho tapos. Nagpupuon pa sa naman, giraray. Di ba? Ibaga. Pero sabi ko sa inyo po, ibaga sinasabi ko, yun ni team, magkaka-aramigo kan eleksyon. Magkaka-aramigo. Pero po tabi, ngunyan magkairiwal na. Sa politika po, ini po tabi ang pinag-aapod na paralastikan baga. Politika nga ni. Paralastikan. Plastik-plastik lang. Sa politika, day nin permanenting kaiwal, day po tabi nin permanenting amigo. Malay mo. Umabot po tabi ang punto na so, alimbawa, digdi sa Albay, may mga magkairiwal digdi po tabing mga partido. Umabot mga sa punto po tabi na magkabararkada naman. Tadating magkabararkada, nag-iriwal. Tapos magbaralikanin buot na naman. Kita po na mga kasaradayan, pinagkakawatan na sa kita kan mga politiko. Pinagkakawatan na sa kita kan mga politicians na ini. Di ba? Nata nag-iriwal, it because po tabi, igwasinda din mga personal interest na day po tabi na paonrahan. May mga bagay na posibleng maonra, magbaralikan giraray. So, makahirak yung mga suportadores. Sa kagurangan ta na digdi sa media. Naglago ako sa media, 19 anyos. 18 anyos ngayon. 18 anyos. First year college. Alo yun akong nakatapos. Piguruban na nga niya ako. Iyo po tabi ang kawat sa politika. Day mo pa po tabi maokdan iyan susog po sa imong eksperyensya. So mga politikong saradit, iyan ang makahirak, kinakawatan lang po kan mga darakulao na politiko. Kaya baga dipisidon ko niyan magpara. Ano yan? Maski ako nga ni, dahil ako nagpapara-comment. Tadi taaran po tabi, kung ito pa rin, may mga sinuksukan po tabi. Kung sa baraha, may dayaan na sa suksukan eh. Nasalangsang na palan po tabi, kwadro di alas. Aram kan mga aram mo, patas. Ito palan, kwadro di alas na. So, pigsusuksok ang bangka. Iyo. Kaya baga, sabi ko sa inyo po, magiging ang laban tadigdi is wait and see. Sabi nga ni po tabi sa desisyon kan ay sa Supreme Court decision duman sa kaso ni Mayor Geraldine Rosal na paramentras, status quo anti-order. Wala mo nang hiriroan ha. Wala mo nang hiriroan. Sa politika bandig di sa Albay, Legazpi, wala mo nang hiriroan.
Iyo po yan. Saka, paano tapasan tumabod? Linda. Paano pasan ka tumabod? One. Igwa na lang kita nin 4 minutes bago po mag alas 7 nin pagkaaga. Iba pa po na mga issue digdi. Pinag-deklarar na kan World Health Organization na ang kamunduan daa, yung kamunduan, namumunduon ka ngaya sa sadiri mo. Saro na da po tabi na public health concern. Dineklarar na yan kan WHO pa sana. Ngun akaswat hapon. Saro na da po tabi ning public health concern. Kaya baga ang tugon ko sa indo, kamong mga nakaantabay. Siguro po tabi, maski mamundo ka mo, maski mamundo po tabi ka mo, ang pandok nindo, parang so nag-uulok sa pirme. Ulokon sa na pa, maski mamundo na kang marami. No, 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 no. No, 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 no. Paano man nga gibuhon? Sa datos kaya po kan World Health Organization, sa saro sondo sa tulo, o saro sa apat po tabi na mga nakatao ang feeling din na po kung inaapod na socially isolated. Kwansinda. So talagang wala na sindang serbi. Tapos sa saro sondo tulo sa 20 katao, nakakamati po tabi nin loneliness. Yan. Sabi yan kan WHO. Yeah. Ang sabi po sa pag-aadal kan clinical o kan mga clinical psychologists na ang loneliness da po tabi ang epekto kaparihas da po tabi kan paninigarilyo asin pag-iinom. Uyog-uyogong kaka. Ako na man ako masuhay digdi sa sinasabi kan WHO. Bako man ako doktor. Tapos bako man ako psychologist. Hindi ako psychologist, hindi ako doktor. Kaya digdi, nagtutubod ako sa sinasabi kan WHO. O taan, sobra bagang kamundoan. Minsan po, nagresulta ini, sadtosin na nagresulta ini po tabi sa suicide. Kadakol-dakol kitang mga kaso kan suicide. Di ba? Iyo po yan. Tangani po tabi na daig kita magkaigwakan, magkaigwanin problema sa salud because po tabi kan sobrang kamundoan. Dapat po tabi permis na kitang nakangirit. No, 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 no. Lintikasan mga yung pait moan. May gadan gaya. Tapos, nagmumundo sa pamilya, nag-ulo ka. May mga panahon baga na dahi man kisa poon sa puruari na nakakamati ka rin kamunduan na dahi mo po tabi masabutan kung why, nata, namumundo ka. Ganon yung tao eh. Because human being lang naman kita. May mga pagkakataon na siring kayan. Dahi man po tabi sigurong tao na dahi po nakamati nin kamunduan. Okay? Sige. Orat yan po ang DWRL Barita alas 7 ha.
susunod na. Basta Bomb Remix, DJ Boss Mike. Basta Remix Squad. You're listening to DWGO 88.3 1FM. You're only 1FM. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time, iguana kitanin 6 minutos. Lihis po an alas 7.
Hatod kan DWRL Radyo Asenso 88.3 DWRL 1FM. Ang napapanon asin may init na mga bareta di sa DWRL Headline. Sarong oras na paghatod ng informasyon hali sa mga taong nasa likod kan mga bareta. DWRL Headline. Uya an sa indong tagapagbareta. Marhay na pagkaaga albay, asin na Bicolandia, headlines kan mga bareta alas 7. Doli Bicol, may patanid sa mga employer na dahil magko-comply sa bagong wage so order. Mantang apat katawo arestado huli sa pagsusugal sa Legazpi City, mga bareta kita sa lado nasyonal. WHO, idineklarang public health concern ang grabing kamunduan. Propistong 934 million budget kan CHR para sa 2024, aprobado na. XPMP Chief Camilo Casculan, gadan edad 59 anyos. Kantidad kan destroso sektor kan agriculture dahilan sa shoreline asin LPA sa Eastern Visayas suminampa sa 147 million. Sigon yan sa Department of Agriculture, 26 na Pilipino nagtitindir paman giraray sa Gaza, 10 digdi nakatalaan magbalyo pasiling sa Egypt, sigon yan sa Department of Foreign Affairs. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa Good morning, Han. Breakfast is ready. isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Marhay na pagkaaga albay asin Bicolandia sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. May patanid po ang Department of Labor and Employment Bicol sa mga employer na dahil nag-osusunod sa pag-comply sa wage order number 21 na nagtataon ng dagdag na 30 pesos na daily minimum wage sa Bicol Region. Sigon kay Johanna Gasca, Labor Information Officer Candoli Bicol, mampang sa sanctions o penalidad ang mga kumpanya na dahil masunod sa nasabi ng orden. Epektibo December 1, 2023, magiging 395 na pesos ang daily minimum wage rate sa kabos sa sectors as in establishment sa Bicol Region. Madadagdagan in 1,000 pesos ang monthly salary kan mga kasambahay hali sa 4,000 na bulanan na sweldo magiging 5K na poon ngonya na December 2023. Dakop ang apat katawo sa Porok 7, Barangay 53 Bunga, Legazpi City sa sarong operasyon kan otoridad kontra ilegal na pagsusugal. Ang mga sospek parehas na residente kanasambit ng barangay. Parehaning nagkadarakop sa aktong nagkakawat nin pusoy. Nakumpiskar digdi ang beta money na 267 pesos sa manlain-lain na denominasyon asin sarong set din na mga baraha. Ang mga nagkadarakop nasa kustodya na Legazpi CPS para sa magkakanigong disposisyon. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, arestado kan mga otoridad ang sarong lalaki sa barangay Mapurong, Owas, Albay sa drug buy bust operation. Pinanginutan kan Owas MPS Drug Enforcement Unit ang nasabit ng operasyon kontra sa suspek. Pinabakalan kay ni ang poster buyer then hit sell the transparent sachet o plastic sachet na pinagtutubudan shabu na may gabat na poko mas o menos 0.966 grams kasalida kan 1,000 na buy bust money. Ang suspect kay banan ang na-recover na droga kapot na kan pulisya para sa magkakanigong disposisyon. Inarestarman kan otoridad ang sarong sales agent sa barangay Kapantawan sa Legazpi City huli sa kasong grave threats asin statutory rape. Binisto na akusadong si alias Tito Marco, 27 anyos, soltero asin residente kan Daraga. Nadako pini sa kusog kan mandamento de aresto na pinalawas ni presiding judge na presiding judge kan RTC Branch 2 Family Court Daraga Albay asin pirmado kan November 13 ngonya na taon. Maabot sa 120,000 ang rekomendadong piyansa kang korte para sa kasong grave threats mantang warang piyansa para sa statutory rape. Nasa kustodya ni kan Daraga MPS para sa maninigong disposisyon.
Temporarmenteng pinasarado kan Business Permit and Licensing Office o BPLO ang nasa 24 establishmento ni negosyo sa Daraga. Inihuli sa kakulangan ng legal na dokumentos asin iba pang papeles ngani na matugutan na makapag-operate. Ang mga negosyanteng ini o negosyong ini nasa parte kan Barangay Kulyat, Busay, Sagpon, Malabog, Salvacion, Bagumbayan, Piña Francia asin sa Barangay kan Dakag. Mientras tanto, kasarbay sa nagkondusir kan sambit ng foreclosure operation, iyo ang personahes kan BPLO Daraga, Municipal Police Stations, General Services Office, asin ang Public Safety Office. Disisiete minutos po makalampas ang alas 7. This time check is brought to you by ang Probinsyano Party List. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Ako po si Ginarin B. de la Cruz, taga Barangay 56, Taysan Resettlement Site. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa Ang Probinsyano Party List dahil sa kanilang tulong at malasakit na ibinibigay para sa aming mga estudyanteng nais ipagpatuloy ang pag-aaral sa kabila ng hirap ng buhay. Ang handog niyo pong tulong pinansyal ay malaking bagay na po para sa aking pag-aaral. Hindi ko po sasayangin ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin at mas pagbubutihan ko pa ang aking pag-aaral. Maraming salamat po sa inyo at habang buhay ko po itong tatandaan. Sana po ay marami pa kayong matulungang mga kabataan at magsilbing daan para makamit ang aming mga pangarap. Bawal na usok sa atin, baka ako hikain, di nakakagalak ang bisyo. November is Substance Abuse Awareness Month. Stop stigma and discrimination. Strengthen prevention. Quit now. Hi, how can I help you? Dito na tayo sa kakaibang hi! Tara, usap tayo. Dial 1550 to reach the DOH Substance Abuse Helpline. Itigil ang bisyo para iwas perwisyo. G-Visa Bishop Lifestyle! Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Mrs. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal and plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa detalyas kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagpatali ng Department of Health sa publiko katakod sa apiking Facebook gamit ang pangaran kanasabi ng ahensya. Sigon sa DOH ang Facebook page na may pangaran na DOH Health News Philippines ang bako official account kan opisina. Piki daw ini asin ing relasyon sa DOH. Dahil digdi inang kaminar kan DOH ang publiko na daiparte ang mga post hali sa nasabing FB page. Para sa mga opisyal na anunsyo, pinagsabihan kaan publiko na magsubaybay sa website official Facebook as in official Twitter account kan Departamento de Salud. Malangkaw na ba ng sweldo kan mga obreros sa Mimaropa? Sigon sa National Wages and Productivity Commission, malangkaw din 40 pesos ang minimum na sweldo sa mga obrero sa iyon poon sa December 7. Dahil digdi, hali sa presenting 300 o minimum na 355 na sweldo sa mga establishmento o sobra 10 pang-empleyado ni magiging 395 na. 369 naman ang bagong minimum wage kung ang kumpanya igwasaraba din 10 pababang establishmento. Malangkaw man ang sweldo kan mga domestic workers sa riyon, hali sa presenting 4,500 magiging 5,500 na kada bulan. Liwat na tinawanan ninda doon kan Department of Foreign Affairs na nasa mandato ninda ang pag-issue ng Philippine visas sa mga foreign nationals. Sigon sa DAP, naigwang sinusunod na 1963 Vienna Convention on Consular Relations, 1987 Administrative Code, and
the Codified Visa Rules and Regulations of the Philippines of 2002. Nag-agi daw ini sa proseso kan DepEd ang pagtatao nin visa sa mga Chinese nationals. Daing mangyayaring paglalangkaw sa presyo kan mga basic goods sundo sa pagtatapos kan 2023. Sigon kay DTI Assistant Secretary for Consumer Protection Group Amanda Nograles na iguanin 18 mga manufacturers ang naghirit nin paglangkaw de 63 na produkto stock keeping units. Siring kanibaybang brand kandidatang sardinas, kape, processed milk, tinapay, instant noodles, bottled water, condiments, toilet soaps, asin batteries. Dagdag pa kini na nag-uyo ng mga ini na daingo na maglangkaw kan sindang presyo sundo sa katapusan kan taon. Nakipagkomunikar na ang Philippine Coast Guard sa iba-ibang mga ehensya matapos na mangyari ang pagtagas kan petrolyo sa naglubog na Vietnamese vessel sa Balabac, Palawan. Sigon sa PCG na ang Vietnamese flag vessel na Viet High Star na may darang 29,000 litros nin automotive diesel oil asin na 4,000 metric tons na bagas na kaibang naglubog. Pasirin ko tanas sa Cagayan de Oro City ang bangka kan ini ang maglubog kanakalis na Martes. Matapos ang pirang aldaw na hiling nakailing sindani na gira ni na petrolyo sa katubigan kung saan naglubog ang bangka kaya nagbugtak nin oil spill booms ang Marine Environmental Protection Unit personnel para makontrol ang nasabi ng pagtagas. Nag-kondusir naman in underwater inspection para ma-assess ang estado ka nasabi ng bangka. Nasa salbado naman ang kabugtakan ng gabos na 17 crew members ka nasabi ng bangka. Pinasisiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga iba-ibang ahensya kang gobyernong kaskasana ang pagtataonin tabang sa mga biktima nin pagbaha sa Samar. Naginibo kaining pagkipag-ulay sa mga opisyal kan lugar, nangako ang Presidente na ginigibo nindang gabos na makakaya para tabangan ang nasabi ng mga biktima. Sinugo man na kaini ang Department of Public Works and Highways na tulos na iayos ang naraot na tinampo asin pirang infrastruktura. Nasa 180,000 na mga pamilya o sobra sa 721,000 individual ang napiktaran kan shoreline sa iba-ibang parte ka nasyon, partikular na sa Visayas. Idiniklarar na kan World Health Organization na sarong public health concern ang kamunduan. Sigon sa WHO, saro sapat na maedad na sa bilog na kinaban ang socially isolated o yung mga tawong daing makaulay o nangangaipo nin tabang. Sa kada teenager naman may saro sundo tulo sa 20 katawo ang nakamati nin loneliness o kamunduan sa amantang siya ang ning kamunduan. Sinabi kan WHO na maraot sa salud ang namamatian para naman daw na ninigarilyo o naginom nin sobra-sobra ang mga nakakamati kay ni. Para naman sa sarong clinical psychologist, dakol na posibleng rason kan kamunduan sa mas ladong nagluluwas ini kada ikokomparar sa sadiri sa iba. Kaya sabi kan mga eksperto maging mabuot sa sadiri para sa mga ipurintabang pwedeng magapod sa National Center for Mental Health. Aprobado na po ang pondo kan CHR. Ini matapos na ioktaba kan mga senador din pirang simana ang pagripaso sa budget karasabi ng komisyon dahil sa isyu kan abortion. Sa plenaryo naghagad si Senador Jingo Estrada sa CHR na magkaigwa nin malinaw na posisyon dapit sa pagpapalaglag din aki
Sa payag naman kang komisyon, ipinadara sa Senado ka November 17, sinabi nila kontra sinda sa abortion, alagad nakiulay sinda na mamindira ng ley para matugutan ang medical procedure sa mga kondisyon na nagbubugtak sa peligro sa mga nagbabados. Nagagad naman rin natawad si CS Attorney Richard Palpak Kalatok kay Majority Leader Senador Joel Villanueva matapos maraman kang senador na abisuhan siya kan pirang opisyal kan komisyon na ipasa ang Sugi Bill. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Gawa na kita ni 31 minutos na makalampas po ang alas 7 nin pagkaaga. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilhin abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. One book, one pen, one child, and one teacher can change our world forever. That's what school can do. Happy learning from your only one,
FM. This is your only 1FM. Your only one. One lang yan. 1FM. Mula umaga hanggang gabi, sa music at mga programa di pa huhuli. Kahit saan, kahit kailan, ang mga DJs ay the best, talagang pinakikinggan. Wow, wow, pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM. You're only one. Nakakaaliw talaga pag pinapakinggan ka. Ano man ang mood ko, madali kong masakyan, mga trip mong di nakakasawa. Mismo! Ikaw ay palaging nandyan. Umaraw man o umulan, kaibigan sa tawanan, kantahan, makabuluhang kwentuhan. One lang yan! Pag binubuksan ko na ang radio, ikaw ang hanap ko. One lang yan. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. Pinakikinggan lagi kita. Everyday ko ay kumpleto na. Noon hanggang ngayon, ano man ang panahon, di ka nang iwan, lagi kang kasama. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Oh yeah. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. You're only one. One lang yan. 1FM, you're only 1FM. One lang yan. Sa detalyes pa kan mga baretang nasyonal, nagada na po si retired General Camilo Pascua Cascolan. Sinabi kan sa iyang aki na lalaki na nagadan ang ama bandang alas 5:28 nin hapon, Biyernes, sa edad na 59. Dahil naman sinabi, ang kausa kan pagkagadan kanama, si Cascolan na naging Philippine National Police Chief on September sundo November 2021 asin ipinag-designar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. birang Undersecretary kan Department of Health. Dagdag pa kan aki kayni na naging sincero sa serbisyo anama, nagserbi sa PNP sa laog nin 42 na taon. Sinabi kan Department of Agriculture na suminangat sa 147 million ang kantidad kan produktong pang-agrikultura na dinistroso dahilan sa may wasan na pagbadulot kan shoreline as in low pressure area. Sigon sa DE Assistant Secretary Ariel de Mesa, por medyo kan shoreline apektado ang nasa 6,486 na mga paraoma. Pinahiwas pa na ang apektaran iyo ang paruyan na nasa 145 million. Sinabi man kandi opisyal na kaiba sa mga probinsya na matinding tinamaan sa daing tunong na paguran iyo ang Capiz, Northern Samar, Eastern Samar, Samar sa Visayas Region, sa probinsya kan Albay, Masbate, Sorsogon sa Bicol Region. Sa latest data, hali sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, 2 ka tawo ang kumpirmadong gadan dahilan sa pagbaha, mientras saro naman ang lugadan. Apektado man ang sobra 200 na pamilya o sobra sa 800,000 individual hali sa 147 barangay o 1,147 barangay sa Calabarzon, Mimaropa, Region 5 asin 6 asin 8. Mabot naman sa 74,290 individual ang displaced asin presenting nakaistar sa 139 evacuation centers sa parte kan DA
nakapagpanauna ani na 10 million na kantidad din tabang para sa mga apektadong paraoma siring kan buffer stock, kan binhi, mais, asin assorted vegetable, livestock, asin alternatibong kabuhayan. Nagtitinder pa man sa Gaza ang 26 na mga Pilipino kung saan 10 digdi nakatalan magluwas, magbalyo sa border pasiring sa Egypt sa mas atap na panahon. Sigon sa Department of Foreign Affairs, Undersecretary Eduardo de Vega, pinaghalat na salaman ang kan mga Pilipino duman ang sendang exit permits na maberipikar bago makalaog ang mga ini sa Egypt. Alagad inako ni Yosek de Vega na ang problema ang gusto nindang darahon ang sendang mga agom na Palestinian National na daing pagtugot hali sa Israeli authorities, alagad tinugot naman sa mga inot na repatriate. Sa ngunyan, sigon sa DAP official na sa kabilugan na 10 Pilipino na hali sa Gaza ang nakuli Pilipinas hali man sa Egypt. Sinabi ni Yosek de Vega na nagrepaso na nin plano ang gobyerno para tabagan ng mga Pilipino asin sendang agom hali sa Gaza na marisettle digdi po sa Pilipinas. Kinatulan po na guilty kang Korte Suprema si dating Presidential Commission on Good Government Chair Camilo Sabio sa kasong grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of service. Nagugat ang kasong ini matapos na makiaram sa kaso kan Meralco GSIS sa pagdangog kan sayang tugang na si Court of Appeals sa Justice Jose Sabio Jr. Sosog sa desisyon kan Supreme Court en bank, ibinasura kay ni ang silangat na petition for review on certiorari ni Camilo Sabio. Ang petisyon ini ang nagkokontestar sa naging desisyon kan CA kan hatulan guilty ang dating opisyal na si Sabio sa kasong grave misconduct and conduct prejudicial best interest of service. Dahil digdi kansilado kang Korte Suprema ang civil service eligibility ni Sabio, asin day na ining makukuha ang anuman na retirement benefit. Pagkakakulong na abot sa 10 taon as anhampangon kan si Sayman na mapatunayan guilty kan International Criminal Court sa Crimes Against Humanity. Inanaging simbag ni ICC Assistant to Counsel asin Secretary General kan National Union of People's Lawyer National Capital Region Cristina Conti kan mahapot na may relasyon sa penalty na pwedeng hampangon kan dating leader kan Estado o iba pang partido na mapatunayan guilty sa nasabi ng krimen. Ini sa taho naman kang ginigibong investigasyon kan ICC prosecutor sa war on drugs kan nakaaging Duterte administration. Paliwanag kan ICC official ang investigasyon kan crimes against humanity sa war on drugs sa nasyon anday para madiscobre na igwanang mga panggagadan kundi para aramon kung sisay responsable, sisay nagorden asin sisay ang nakinabang. Kuning kaso ng akusado, dadarhon sa ICC detention facility sa kasagsagan kan trial o pagdangog. Asin ng kaso na convict ang sarong individual, dadarahon sa detention facility ang sarong membro kan ICC. Dahil bako daw membro kan ICC ang Pilipinas, pwedeng darahon akusado sa penal facility asin kung anong membro o sa abas ka anong membro kan ICC. Magramdaman, inoyonan kan ICC Appeals Chamber, unrolling kan pre-trial chamber kan Enero 2023 na ipagpadagos ang investigasyon na sa pagadan sa war on drugs kan dating administration Duterte asin na niapod na Davao Death Squad. Kinontra ini kan ang argumento kan Pilipinas sa deng restriksyon ang ICC sa nasyon dahil sa panahon na iyan nataonan ng otoridad para punan ang investigasyon September 2021 pero ang pagkalaskan Pilipinas sa ICC ang naging epektibo Marso 2019. Nagkalas sa nasyon sa ICC sarong taon matapos napunan kan The Hague-based tribunal ang preliminary investigation kini sa war on drugs na gobernador nin rinibong katao. Susog sa latest official data na ipinluwas kang gobyerno kang Pilipinas mabot sa 6,181 katao ang nagadaan hali sa 200 sa mil na ikinasar na anti-drug operation sa lagad susog sa ICC prosecutors. Ang death toll ang kinakarkulong maabot sa 12,000 sondo sa 30,000 katao. Good morning, Han. Good morning ka dyan.
Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil para sa Good morning, Han! Breakfast is ready! isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Like and share. Like this and share. www.facebook.com/onefm.ph Facebook.com/onefm.ph Okay. Facebook.com/onefm.ph You're only one. Deklarado bilang Malaria and Filariasis Awareness Month ang Nobyembre. Parehong galing sa lamok, parehong nagsisimula sa lagnat, at parehong delikado. Maagang deteksyon at lunas ang solusyon. Kaagad na magpakonsulta sa doktor sa unang 3 araw ng lagnat at ugaliin ang paglilinis ng kapaligiran upang dito pamugaran ng lamok na may dalang sakit. Sabay-sabay nating abutin ang Malaria and Filariasis Free Philippines para sa isang healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa inyong Department of Health Bicol Center for Health Development. Binaliktad kan Court of Appeals ang desisyon kan Office of the Ombudsman na nagbabasor sa reklamong kriminal asin administratibo na isinangat kan 2019 ni dating Senador Laila de Lima kontra kay dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II asin kanyang presenting Solicitor General Bernardo Guevara dahilan sa kawaranin due process. Por medyo kini pinabalikan si sa jurisdiksyon kan Office of the Ombudsman ang reklamong isinangat ni de Lima na may relasyon sa pagsasangat ng kasong ilegal na droga sa korte kontra sa dating senadora asin ang siyang pagkakakulong para sa tamang disposisyon. Inot na kaya na kinasuhan ni de Lima sinda Aguirre asin Guevara ng criminal charges dahil sa dereliction of duty asin grave sa kasong administratibo para naman sa grave misconduct asin gross negligence dahil sa pagtugot sa mga preso na mas testigo kontra sa iya sa illegal drug cases na binugtakan mangini sa Witness Protection Program kang gobyerno. Ang mga testimonya naman kan mga preso sa investigasyon kang Kongreso kan 2016 nagabot sa pagsangat ng illegal drug cases sa Department of Justice kan 2017 kontra kay de Lima asin iba pang mga personalidad. Siringman kan 2017, nagsangat ang DOJ sa Montenegro City Regional Trial Court ng tulong kasong kriminal kontra po kay de Lima asin sa iyang kapwa akusado matapos may liganin probable cause kan RTC. Isinirbe ang warrant of arrest kay de Lima na nagabot sa pagkakakulong sa PNP Custodial Center sa Camp Crame sa Quezon City. Inabsulto naman kan RTC si de Lima sa 2 kasong kriminal. Bantang ang ultimong kaso may relasyon sa illegal na droga ang presenting nakabitin pa asin tinugutan na makapagpiyansa asin ipinag-orden na makaluwas matapos ang halos 7 taon na pagkakakulong. Tinapos na kan committee sa Senado ang investigasyon sa minaltratong kasambahay na si LB Vergara. Nakaluwas na sa pagkakaditinir ang dating amo ni Vergara mentras day pa naman pinagrekomenda kan panel ang pagsangating kaso kontra sa mga ini. Paliwanag naman ni panel chairman Francis Tolentino, susog sa patakaran kan Senado otomatikong mapapaluwas ang mga nakatinir sa oras na magsangat nin committee report. Ang susunod dilakdang daw ang taposon kan Department of Justice sa indang investigasyon. Kaya naman sa rekomendasyon kan panel ang pagpapakasugod kan Acta Republica 10361 ole sa mga kasambahay. Nagpatanid po ng extended strike ang grupong Manibela Sondo sa susunod na semana. Iyan kon babawion kang gobyerno ang deadline sa pagbilog kang kooperatiba bilang parte kan modernisasyon kan mga jeepney. December 31, pinunan ang pagbilog din kooperatiba para sa mga driver asin operator kan jeep. Iniwan ang pizza kung saan mawaran ng prangkisa ang mga jeepney apwira sa naman kung makapagsangat ng petisyon para makapag-consolidate. Hinabi naman kang gobyerno na preparado sinda sa libreng sakay in kaso madagos naman ang extended tigil pasada. Siringman,
Dai nagandam ang Land Transportation Franchising Regulatory Board kung kagarahi ang mga membro kan manibela. Pinagnigaran kang gobyerno ang payag kan China na gusto ning karibukan ang Pilipinas sa paghagad din tabang sa Amerika ngunyan may joint patrol ang duwang nasyon sa West Philippine Sea. Sigon kay Chinese Foreign Minister spokesman Mao Ning na ang China dapat na maapekturan sa joint patrol sa teritoryo sovereignty as in maritime rights kan China. Nag-ugong naman ang isyu na sinabi kan China military na naghagad din tabang ang Pilipinas sa mga nasyon ali sa ibang reyon para magpatrol. Nagsisinyal daw ni giyera as in nagpapaluya sa katrankiluhan kan reyon. Pinagnigara naman ka National Security Council kan Pilipinas ang nagkukondusir sa naman daw ni joint patrol ang Pilipinas sa Amerika. Sinabi kay ni na dai papabayaan kan Pilipinas ang naman na pagbabalo kan na-undermine ang mga lehitimong aksyon para maputihiran ang diretsos sa pinag-agawa na teritoryo. Kinonfirmar kan Philippine Air Force na binuntutan kan China ang ginigibong joint patrol kan Pilipinas. Kinontra naman kan China ang isinangat na resolusyon kan Pilipinas as in Indonesia sa Asia Pacific Parliamentary Forum na objetong gamito ng United Nations Convention of the Law of the Sea para madesisyonan ang kabos na iwal sa maritime security. Listen online. Tune in anywhere in the Philippines and all around the world. And around the globe. www.onefm.ph 1fm.ph Okay. 1fm.ph You're only one. DWRL International News. Barita sa abroad, nakatalaan po na magbugtak ang North Korea nin makabagong gamit panggera sa North Korea sa border ninda sa South Korea. Nasabing lakdang ang ginibo matapos na magatras na ang South Korea sa 2018 agreement na ginibo para mapababa ang tensyon sa Korean Peninsula. Nasabing kasunduan ang pirmado kay ito ni dating South Korean President Moon Jae-in as si North Korean leader Kim Jong-un na sa Panmunjom sa border kan duwang nasyon. Nakadeklarar sa nasabing kasunduan na daing mangyayaring giyera sa Korean Peninsula asin ang bagong panahon kan katrangkiluhan ang nagpupuuna. Medkit kaya na kinondenar kan North Korea ang ginigibong military cooperation kan South Korea, Japan asin US. Ikadagit man kan North Korea ang posibleng pagbebenta ng mga advanced missiles kan US sa Japan asin military equipment sa South Korea na pinag-andaman gagamiton ini sa sainda. DWRL Sports News. Naging matindi na ang ginigibong preparasyon nito Division Champion Marlon Tapales para sa bakbakan ninda ni Japanese pound-for-pound superstar Naoya Inoue. Igibon ang laban kan duwa sa babot na December 26 sa Ariake Arena sa Tokyo, Japan. Kinokonsiderar kan o ang WBA as in IBF World Super Bantamweight Champion na si Tapales bilang underdog sa nasabing laban. Alagad sinabi kay ini na dadayo siya sa Japan para patunayan ang sayang kakayahan na patumbahon ang Japanese boxer. Halos sa rungbolan ini nag-ensayo sa US, naka-sparring niya si Mark Magsayo nasa syudad kan Baguio na ini para sa mas pinakusog na ensayo o training sa nasabi ng laban. DWRL Showbiz Pareta. Tinawanan po din pagbisto ni King Charles III ang Korean group na Blackpink. Itinao sa grupo ang Order of the British Empire para sa sendang advokasya
sa paglaban sa climate change. Ang grupo ang kompuesto ni Rose, Jenny, Jisoo asin Lisa na natawaran ng pagbisto dahil sa iyang role sa COP26 advocates 2 taon na ang nakakalihis. Kaya kang grupo ang nagbisita sa United Kingdom si Korean President Yoon Suk Yeol. Asin digdi na po nagtatapos ang pagkatod niya mo kan mga istorya kan Bareta. Digdi po sa DWRL Bareta alas 7. Aldaw na kita ko dyan in Sabado, Pizza 25 sa bulan po ni Nobyembre 2023. Alwin Double L, sendong tagapagbareta. Yan ang katripunan kandarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay.